Willarikullarqataj yachakuy munajkunaqa IPELCejpata qolqe jallch'ana wasi yupayninman 400ta junt'ananku tiyan. Chay raphichawantaj Qherusiq wasipi qhelqachikunanku tiyan. Sapa yachakuy qutupiqa ancha pisi kaspa 20 yachakuq, ancha ashkha kaspataj 30 yachakuq kananku tiyan. Jinallataj qheshwata yachachiqkunaj llank'ay junt'anankuta Qherusiq wasimanta umalliqpuni raqaykunanta nikorqa. Qhepanpitaj qheshwa yachakuqkunaj qhelqachikunanku raphita allinchakullarqataj. Jinaspataj wasikunaman suti churanamanta qhawarikorqa. Uyarina kachun, Rosalba. Kaypiqa ch'usana wasipi cheqankunaman suti churanamanta aswanpis qhawarikorqa. Jinallataj saqekunawan yanapachinata nikorqa, tukuyninchejmanta uj yuyayman chayaspa sutichakorqa. Jinallamantataj Qherusiq wasimanta umalliq Santa Cruzman ch'usasqanmanta willarikorqa, chanta ñawpaj watapi qheshwa simi yachachikusqanmanta tukuy qhelqakunata, raphikunata ima jaywasqankuta nerqa. P'otosimanta kajkunalla mana jaywasqankuchu. Jinamantapis tata Pedro Apala ñapis watejmanta qheshwa yachachikunanpaj kamachimunantaña nerqa. Q'ayantenqa ILCkumanta chanta EIP ruwapayajkuna ima qheshwa simi yachasqankumanta parlaypitaj qhelqaypitaj chaninchakorqanku. Chaywantaj kay tantakuy tukuchakuspa karqa. Qhawarichej.